Bhai. Are, oi. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Alvin Prince. Pini isi video nangvanpi abang ke lake pulo, langsun kedam video si paklang po. Langsun lake Melikhonjor langsun asi. Kadokave tame nangpaklang po, lasi channel subscribe to lapen share to dei, lapen comment lapen like ta pinon dei. Ni work lo. Si tang penang video dei. Guys, non abang dak Taralangso pen dak charli nanglelo. Anke non hadak min charli abang paklang vanpi dei. Guys, non abang ke Dongka charli lelo jo. Oh, dak abang ke Dongka charli lo. Anke non abang ke lapu Baithalangso road lo dam nangpo jo. Pu Baithalangso road pu ke Hojai road lo. Pini ke Sunday amat gari komhek Sunday, dukan ta chi-close thai lo. Dak ke petrol pump khuli melo jo, khulipo pu jo la non banai bomlo. Baithalangso dam aron athu ta dei, Hojai kedam aron athu ke petrol pump open lo dei, kadokave ta chinilo kadi. Ucho. ये क्या है? Han dopik guys. Mane gari veklo pute hadi la, bike pen kedam atum la. Ekeng han roklo timiti. Ekeng chirungkok chirungkok nangpo. Jo, dak ta lason lo, mane la kali pute ekeng abang han saidepo. Nane dam pusita la kadokave ta hedi la ekeng abang chirungkok nangpo la langbung long pulote kate pu chaka koi pon pon laso pon chingdat plak ke timiti lasi. Nanglang bom mo, lason dopik lang paklang bompo bang sitame thek an longji tahai dei. Lasi nanglang bom he. Challenge. Oh, guys. 125 si pang ning tang. Oh. 125 si ning tang pik tang ho dei. Nga aphrang la chula thai apser dam hote hedi. 160 cc gari atum anta papar laplo ne gari si. Alam abang ke hala atum abang ke chain henu hoi hai tang ho amatsi chain se to hoi hai tho amatsi ne si papar laplo ne abang dak dukan along ponlo anpar pacheck thailo. Anpar ke ne gari abang thang thedala he mobil ta lar pon thak mati dei. Amatsi labang si laso abang ke ne gari ingtang munak lo. Ke non abang ke ne ta pacheck che mane la-an khelo rat kali ta mati Dongka pen ke la Melikhonjor langsun helo rat lo mati kadokave chin mati. Amat lasi pine lo ne abang ta pacheck che anta nang ta thangthe jo. Oh jo. Jo. Chon tut tut la. Lasi angtum nang namoi kadokave ta ingtang oh habis a do rat neng ne anke jangthu pusitame an chore ready. Gari ke nam, gari ador so ong jangthu cho ong ong yat. Ne gari ke ador ta komlo jangthu ta la-an cho oi oi. Nanglitum koson a-video si kelang kangtung ma? Comment along nangthan noi koson a-video si nangtum kelang kangtung ma? Nangthan non anpar ke ne sitame un-an pen nangbor-ipipo nangvanpipo. Sitame neliphan nang support dunver nangpo la-an chotlo. Anke nanglangpidunver non, nang support dunver non. Like, comment abang tingni detri lapen share ik tha un-an pen channel ta mi hoi lang, ban be lang dei. Lasi subscriber pu ta kom ulang, views ahui ta kom ulang. Lasi nang un-an pen nang share pidun non, nang pa-subscribe pidun non. Oh bhai. Pi ha? Thangthelo, thangthelo. Thangthelo tika. So nangmen a? Nukul Rongpi halaso men a? Ya. Thangthe dei. Hi. Nangmen a ko? Ha? Pi ha? Dei. Guys, pine lahai osomar atum abang ne hansi pine nangpudet ubon pu anke ne ya ta pupe mati. Ne hansi pine nangpudet ubon pulo kaphere lo la dang ho, la ko ya dai ne kali do. Mane hala cycle abang tovar along lapu lapu lo mate adi. Amat laso apotsi chephere lo osomar atum abang. Guys, yo labang manager pulo. Neta video banai nai abang lo. Kiri Moto Vlogs pu lapen banner pe thilo netum. Channel men adai Kiri Moto Vlogs pu la non netum dam rapet po. Channel dam subscribe kedam thai di. Laso channel subscriber ong ong lo. 142 la. Ni 119 la. Na long dap po. Po mo het ni la 117, 18, 19 jo. Ba thor thor da la la. Po mo het thi ko ka. Ne ta dam lang damsi 117 la. Dah, non bang dam nang dah. Non bang kedampo. Dagi, dagi, dagi. Yo, kachiri lo semen thane. Dunong ada ning oi. Guys, non bang ke Ningding arong anang le-etlo. Anke jo, koson lo ho. Arve tame jo dei thang puthek the jang dut tahai an sitame. Oh, jo arve tame jang sir lo an sitame, langsun nang si dam sitame, nangpaklang ponpo nanglang noi dei arve le jang dut pusitame, nangpaklang ponpo. Neli sitame un-an pen video nangkevanji aphan bor-ipikpiklo sitame non abang arve jangpik amatsi, upload longledet tilo. Lapen apor ta chetontedet titi, mane apor chelongledet tilo. Lata asap apor nangkok titi mati di, mas chelongledet tilo. Ai, arve theloklo kechamlo jo. Kechampo, mane. Itum sitame kechampo. Mane anpar ke di arve, oh. Jo. Yo, latum abang kaprek. Itum mane guys, itum Karbi Anglong hadi ason ason klang dopiklo. Cycle ta vek pon phe, thapon rong ta dolo, mate kaprek kaprek sitame dopiklo. Mane ladet aphan lo he, kaprek kaprek sitame klang ponbomlo dopiklo. Lasi isi abang ke akeme klang me, ning rong me sitame akehingno abang ke klang-oidet asonte pulo. Yo, arve theloklo guys, tovar chamelo jo, tovar chamelo. Non jo netum abang ke an cham-oi lang he sitame champo itum ta. Nanglelo son hadi. Arve jangpik an dei an sitame jo dak abang ke gari bikanglo. Anpar non netum abang kedampo. Nijirpo ansi vang hem pen nangpaklang lo mate di. Hala nijirpo lo he. Lake. Kapangje lok lake, mane lake kapangje ning dopik pu jalo mane si. Kapangje lok lok lo. Nangtum channel along lamo handsome pik dei. Lamo he. Thekam longpo. Lasi guys, nanglang bom dei. Tovar tame dak pen ke, pu abang ke Hamren dam tovar lo, anpar ke pu abang ke Langsun dam tovar lo. Hello la relo dei dak pen. 1 kilometer do kai lang keng dam ni. Yo ha ta video bonai loklo dei, anke non abang ke, netum abang ke kedam loklo. Arve jangpik an sitame vangdangdet masi di vangdetlo dei. Guys, dak abang ke dukan do jo pini ke, dukan ta ave, arleng ta ave, arve jangpik dei. Jo guys, dak tame kekim loklo jo. Akimi, kimi kekim loklo lasi. Vang kadokave ta dei. Lang thepik an jo. Nanglang non kadokave ta nangpaklang ponpo dei. Lang thepik an jo, lake aroi lo. Hapu abang aroi, hapu aso ahin abang aroi. Chithingken si abang aroi ke, anpar ke dak abang ke jo, tingse dolo. Dak abang ke dukan dodun ta pini abang ave jo. Kurne avedet. Guys. Langme lo dei non ne, jo. Langmepik an lo. Bonai lep lo guys, mama ma dak vang te vang hoi dei. Oh jo, laso de long pini super sa netum me kevanglo. Akimi kim lo jo dei. Akimi kim lo. Guys. Guys, jo lang thepik an lapu Langsun aroi abang li dei anta. Guys, jo lapu lang thepik an dei, tovar ta jo pangthai laplo dei. Aseng lang bom nangpaklang ponbompo dei. Jo. Kimbomlo jo, pangthai thai lahai alam ta kim, kekim lok loklo jo. Pini abang ke di, lang kethe di, arve kethe-ong ma di. Jo, tovar alam ta jo, sop lang sedetlo anpar ke. Lang kethe-ong, arve jang-ong, lang the-ong masi pini ke second step adokoklo jo. Guys, ladak abang ke second step lo, ha thak ke first step lo dei. Nanglang non kadokave ta. Lang ta ha ne lo ma netum pini ke. Lang thepik an. Ne pini first time lo dak an ke lang kethe theklong dei. Guys, dak abang ke abia step abang dei jo. Dak isi lo bang, ha thak dolang dei, ha thak dei, nangpaklang ponpo. Hala hello dei, Langsun e, lang thepik an, langmepik an jo. Dom lang thepiklo, langmepiklo jo. Guys, koson lo athar pen ke theklonglo bo. Non adung nangpaklangpo dei. Adung an abang ke pini lang chongle anta ingsampik. Ingsampik an lang chongle pini ke an sitame. Alangsun ma adung nangpaklangpo dei, nanglang noi. Kechangpo. Kechangpo dei, ekdom kechangpo ho. Kechangpo alam nang hedi. Langpo heyo. Anghun dopik an. Lapu nang abang aber lo. Anpar ke lapu abang ke thak. Thak lapu abang ke. Guys, non abang yo chamlum chamlum non lo kelang, mane non abang ke langtanglo, non abang hem dampo dei. Hem dampo dei ma sola. Oh, kedam abang ke. Tata.